Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong, ajunan sè molja Kyai Musawwali, ajunan sè molja Kyai Sahara, ajunan sè molja Kyai Tabrani, ajunan sè molja Kyai Musa, tor ajunan sè molja Kyai Soleh Bahar, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatidz sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong-persèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, otama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Langsar, tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ bân para ajunan ètakdir sareng Allah, èèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah. Dalam rangka acara sèbu arè atas wafatèpon Al-Abidar Azam Afandi. Sè ka'dimma para rabu sè sami-sami molja. Mènabi berbicara tentang bab matè, manossa ka'dinto para rabu pasti akan merasa ketakutan dan ketar-ketir. Karena kaulâ ajunan ka'dinto èstona bânnè kèng belum siap. Tapè hanya orang-orang khusus yang mempunyai kesiapan, sehingga kaulâ ajunan ka'dinto kodhu bhender siap untuk melanjutkan untuk hal yang selanjutnya. Sayyidatina Aisyah ka'dinto para rabu pernah adhâbu dalam sèttong katerangan, "La aghbitu ahadan bihauni mautin ba'dalladzi ra'aitu min syiddati mauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Sèngko' rèya, dhâbuna Sayyidatina Aisyah, ta' terro arassa'aghina matè. Aponapa Sayyidatina Aisyah ka'dinto ma' sampè' adhâbu saka'dinto? Karna sèngko' rèya tao dhibi' bagaimana dahsyatnya dan sakitnya ketika Rasulullah itu menjalani sakaratul maut. Rasulullah saja menjalani sakaratul maut ka'dinto, dahsyatnya dan sakitnya luar biasa. Ponapa polè kaulâ ajunan ghu'-lagghu' nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Karna saworana para rabu, sampè' samangkèn kaulâ ajunan ka'dinto ghi' padâ ta' onèng sampai kapan batasan umur kita, èngghi. Karna manossa ka'dinto mènabi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, omorra ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto di antarana 60 ka 70. Sakonè' sè talambâs di antarana 60 ka 70. Kèng samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâr èpatalambâs bân Allah. Dhâr èpalanjhângnga omor sareng Allah. Dhâr èpatalambâs. Lanjhâng omor kèng sehat. Lanjhâng omor kèng ta' ngalolè. Amin. Lanjhâng omor kèng lebur ibadah ka Allah. Amin. Tapè kèrana mon ghun lanjhâng omor, tapè kèrana mon ngalolè, ampon dhuli berangkat bhâi. Anapa? Nèser na' poto kaulâ ajunan tako' ta' èjhâb. Nèser na' poto kaulâ ajunan tako' ta' open. Karna para rabu berbicara tentang cinta. Mon cintana rèng seppo ka ana' ka'dinto para rabu luar biasa. Pangorbanna rèng seppo mon ka ana' ka'dinto jhâ' ghi' tanya'aghi polè. Èngghi. Ana' alonca' maso' ka somor, rèng seppo ta' osa ghi' nyarè andhâ, pagghun langsung alonca'. Tapè saworana, mon rèng seppo sè maso' ka somor, ghi' rè-sarèyan, ghi' nyarè orèng. Karna cintana mon ana' ka rèng seppo ka'dinto, encan papatah, sepanjang galang. Tapè mon cintana rèng seppo ka ana', sepanjang masa. Mangkana, al-mautu ma yata'allaqu bihi, al-mautu wa ma yata'allaqu bihi, matè bân sesuatu yang berkaitan tentang kematian ka'dinto para rabu jhât lakar menakutkan. Yâ torè mon ta' parcajâ. Padâ bân orèng langsar. Panjhennengngan para rabu pas andi' obâng, aghâbây katèl, onèng katèl panjhennengngan? Kendaraan masa depan. Mon kendaraan masa sekarang kan mobil, èngghi. Masa kini mobil. Mon ghu'-lagghu' kendaraan masa depan ta' osa bensin, cokop rèng kampak kor la mellèaghi roko' sesuai pesanan èsabâ' dimma'a bhâi. Encan bahasa anak-anak sekarang, COD bisa. Sesuai pesanan. Sesuai pesanan. Paham? Akhirnya para rabu, coba panjhennengngan. Aghâbây katèl dâri stainless sè palèng ghânteng. Paghântengngin katèlla, pamapanin katèlla. Coba pas sabâ' tengnga lorong. Jhâ' ghi' nyeddhing sakalè. Coba sabâ' tengnga lorong. Orèng pagghun buru. Anapa? Karena sesuatu yang berkaitan tentang kematian nèka menakutkan. Yâ padâ bân embiyan, nah, marè ta' osa berrâ'-berrâ' mèkkèr. Enga' embiyan samangkèn sè din-raddhin nèka, sè glowing-glowing, nah. Yâ, yâ ghellu, ra, ghellu, ghellu. Ghellu, ghellu, ghellu. Alem ghellu, alem ghellu. Lè enga' embiyan sè raddhin nèka, sè glowing nèka. Kan polana sè adhung-kodhung dâ' èrè kan polana ghi' odi'. Raddhin, raddhin polana ghi' odi'. Coba mon la matè, sapa ngangghuy kodhungnga? Bhender, bhender? Iyâ. Ghântong ta' osa ghân ngangghuy, ghân ghântong bhâi buru orèng. Enga' ghulâ mangkèn nèka, acora' la ra'-para' rè. Ghulâ saporana, ghulâ bânnè kèng ano, ghulâ saporana, kèng èjâ-kajâ, kèng polana la sè ngonjhâng la cè' abiddhâ. Èpaghântèya ghellâ' tuan roma ta' endâ'. Dhâddhi la padâ rèpot. Ghulâ, alhamdulillah, ghellâ' ghi' buru mokka' cabut infus, langsung berangkat ka kanto. Sè ta' sawai lebbay, ya. Ya, engko' ya biyasa. Wa' tang binè noro' biyasa. Enten, nah. Mangkana engko' nyambi binè bânnè apa? Mon orèng nyambi binè nèka aman. Padâ bân orèng nyambi tongket tebbhu, dâ' remma. Labu bâdâ panegghu'ân. Pelka' sep-sep. Tebbhu, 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 tebbhu. Allah, teppa' ka rèng apa dâ' enna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, enga' dhi'-bâri'in ka'dissa' para rabu ghi' jhâman-jhâman Covid-19, èngghi. Kaulâ ajunan ngètèk, ghâbâl, terutama bâgiyân binè'an. Mon lakè'an palèng ghun ngètèk, mon binè'an bânnè ghun ngètèk, stres. Anapa? Bherrâs tako' lowang polè. Sè lao' ghi' ta' marè, sè tèmor nyusul. Sè tèmor ghi' ta' marè, sè bârâ' nyusul. Sè bârâ' ghi' ta' marè, sè dâjâ nyusul. Ngètèk, tako' bherrâs lowang polè. Ghulâ ma' heran ka bâgiyân binè'an, è. Empèyan mon entar lalabât, empèyan jhâ' ngarep lin-bâlina. Jhâ' sakadhâng orèng ka'dinto mara rabu ghi' ngentar lalabât, bherrâssa sakilo, dibâlina Allah, mon ta' èyessè'è towan roma pas bâdâ sè lopot, aro ghi' tè'-dântè'an, sang maposang ro bâdâ. Posang, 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 posang. Èsarè, èsarè. Anapa can towan romana? Ettas èlang, padahal ettas sè peddhâng bâdâ è adâ'na. Kèng ghun polana tadâ' lin-bâlina. Akhèrra can towan roma, "Anèka ettas sè sèra?" "Ta' onèng ghulâ, ta' onèng, bânnè nga' ghânèka. Ding ghulâ cora' bâk mèra." Ghi' lebbi, "Abâ, ma' loppaè ta' èyessè'è palè." Ghi' la èyessè'è bi' towan roma, "Yâ, ko', abâ èngghi ongghu ding ghulâ ngella." Ambuwi jhâ' nga' jârèya, ambuwi. Empèyan mon aparèng ka orèng jhâ' rep-ngarep li-bâlina, paham, ghi? Lè nga' dhi'-bâdhi'na neng Covid-19, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu ngètèk, sampè' dâri ngètègghâ makè rèng Langsar èsoro nyarè tellor tengnga malem, berangkat. Èsoro nyarè sarabi, berangkat. Èsoro nyarè katopa', berangkat. Padahal tellorra ta' mabârâs, jâ. Sè mabârâs pasèra? Allah. "Man khafallah, khafahu kullu syai'." Sapa-sapa orèng sè tako' ka Allah, maka salaèn Allah ka'dinto bhâkal tako'. Dènga' lambâ' ka'dissa para rabu, enga' bâdâ film apa, ro? Momon, no? Pocong, pocong. Ka'dissa Momon sè dhâddhi pocong, polana ghi' odi'. Mon satèya, adâ'. La ta' dhâddhi apa. Mangkana panjhennengngan ghulâ mator ka panjhennengngan. Torè jhâ' ko'-tako', torè jhâ' ko'-tako'. Ngatebbhi kehidupan selanjutnya. Karena kaulâ ajunan ka'dinto hidup di dunia ka'dinto sifatnya sementara. Kapan yang abadi, kapan yang selamanya? Nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto ampon ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Kèng malar moghâ sadhâjâ sè hadir malem arè samangkèn, malar moghâ husnul khotimah. Tor ghi' parèngna lanjhâng omor sareng Allah. Yâ, mangkana torè molaè samangkèn, torè molaè samangkèn. Pasajân santa' dzikir kaulâ ajunan, pasajân lebur kaulâ ajunan ka'dinto asadhâka, pasajân lebur kaulâ ajunan ka'dinto asholawat. Karna para rabu, jhâman-jhâman samangkèn ka'dinto, mon cè' ponten kaulâ, bâcaan sè palèng nyaman ka'dinto bân sè palèng ghâmpang, sè ringan ka'dinto ghun sholawat. Ikhlas, iyâ. Ta' ikhlas, iyâ. Andi' wudu, iyâ. Ta' andi' wudu, iyâ. Poko' maca. Empèyan ma'lè lanjhâng omor. Ma'lè dhâddhi orèng sè salamet. Iyâ, jhâ' ghun la amin malolo, mayu' sambi kalako. Mon ghun amin malolo, ngèdingngaghi malolo, tapè ta' pernah èkalako, malarat kèya. Empèyan mon lebur maos sholawat, bânnè ghun molja samangkèn, molja ghu'-lagghu' neng akhèrat. Dimma'a, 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 can malaèkat, dimma'a, dimma'a, dimma'a. Maso' sowarghâ malaèkat, maso' sowarghâ. Bâh, sapa sè nyoro? Ghustè Kanjeng Nabbhi. Yâ tao mon dâ' iyâ, mara maso', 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 maso'. Amin, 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 amin. Iyâ, dâ' iyâ padâ nonton orèng, mon la andi' orèng dâlem kan nyaman, iyâ. Empèyan mon andi' orèng dâlem kan nyaman, iyâ. Èngghi. Empèyan maso'a sowarghâ, mon ta' kèng nèmpèl ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ngandellaghi mal-amalan kaulâ ajunan, saporana, cèlo', yu. Ta' maso', yâ. Iyâ, orèng bhâjângnga bhâi kat-singkat. Sholawat bhâi ta' pernah maca sholawat. Sadhâkana bhâi, roso-paro. Paghi' maso'a sowarghâ, malarat. Mangkana dâ' remma mon terro nyamana, pasemma' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mon la andi' rèng dâlem, maso' mayu nyelodor. Iyâ, rèng ngandellaghi mal-amalan bâ'-abâ'ân, apa sè èandellaghi, na? Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto sè asholat padâna sampè' bârâ'. Hatta tagharramat qadamaha, padâna Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto sampè' bârâ'. Rèng Sronggi, rèng Langsar, bânnè bârâ' kèng polana asholat. Anapa? Asam urat. Bhender? Iyâ, rèng Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto sholat sunnana saos. Raka'at partama ka'dinto sè maos Al-Baqarah sampè' ampos. Wiruh, bâdâ sè leddhu wae budi. Abu. Bahkan cè' pon sahabat lè tè'-dântè', "Oh, aruku' rè marèn, aruku' rè marèn, aruku' marèn." Paghi' ètambâi ternyata. Bânnè ghun surah Al-Baqarah, Ali Imran lanjutannya. Abu. Marè Al-Baqarah paghi' Ali Imran. Kaulâ ajunan napa sè èbâca? Qul hu. Qul huwallahu ahad. Marè qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq. Singkat, ekspres, ceppet padâ bân patas. Rèng a' tarawiyan sabbhân, no. Mon bâk abit ghâllu, ta' paju, jâ'. Neng è saronggi, ta' paju, jâ. Mon bit-abit ghâllu, ta' paju, ta' patè bâdâ ma'mumma. Mon lekkas, favorit. Atarawi dimma bân ghellâ'? Wah, neng mosolla bun dissa. Nyaman, nyaman. Lekkas. Imam ta' anu sakalè, maca-maca surat-surat pendek. Bânnè ghun surat pendek, pendek sara. Maca apa ghellâ'? Yasin, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Toha, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Arè teppa' bânnè asolat, rèya. Olahraga mon ngarè. Bhender, bhender, bhender. Mangkana ghulâ mator, matan ghulâ mator ka panjhennengngan, mator ka panjhennengngan, mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan terutama bâgiyân lakè'an, ghulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan kan bhâkal dhâddhi imam, èngghi, bhâkal dhâddhi imam. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon ngimami neng masjid, panjhennengngan mon ngimami solat, cengngo' ma'mumma dâ' budi, oladhin ma'mumma dâ' budi, mon kèrana po-seppo kabbhi, palaonan. Dat standar. Mon kèrana dâ-ngodâ kabbhi, iyâ, bâk santa' sokona. Iyâ, iyâ, jhâ' ta' santa' ghâllu. Anu, ro, patartib, ro, patartib, patartib. Mon po-seppo, jhâ' ta' santa', nèser, potong kabbhi, rowa. Iyâ, pokon, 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 cè' pon Gus Baha. Ayolah, solat, solat dulu, solat dulu. Yang penting, solat. Jangan pernah menunggu khusyuk baru solat. Ayo solat. Mangkèn nèka para rabu, nantè khusyuk dâri dimma? Jhâ' rè mon khusyuk ka'dinto para rabu, ka'dinto paparèng dâri Allah. Khusyuk ta' khusyuk kaulâ ajunanna solat, ka'dinto paparèng dâri Allah. Ngabâs khusyuk dâri dimma satèya? Jhâ' satèya ta' bisa khusyuk. Ngantang abâ' terro khusyu'a, è masjid bâdâ gangguan. Bâdâ tolèsan ro neng è jhâm ro, "Selamat datang di masjid daerah Langsar." Èbâca pagghun bân bâ-abâ. Mon pas bâdâ kaligrafin bâghânteng, èbâca pagghun bân rèng Langsar. Pas bâdâ tolèsan, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Èbâca pagghun. Di-budina ta' khusyuk. Jhâ' aghâbây dimma kaligrafi rè ma' cè' ghântengnga. Isa kadhâng maca'an kalambhi rowa. Mangkana sampèyan mon asolat ngangghuy rasopan sè palèng ghântheng, iyâ mon bisa jhâ' ta' osa sè bâdâ tolèsna. Mon kèran bâdâ tolèsna, ella jhâ' angghuy, semmèn, ghersè'. Ella jhâ' angghuy, kènèserrèn ma'mum sè budi rowa, èabâs. Arèya kèng ollèna nèng-kennèng, apa kèng ollèna dâ' remma. Èbâca. Mangkana kaulâ ajunan, ayo, ayo solat. Ayo solat. Ma'lè kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet. Kèng dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Amin, amin. Dhâddhi orèng sè salamet. Lanjhâng omor kabbhi, lanjhâng omor kabbhi. Amin. Mangkana ghulâ èmot sèttong carèta para rabu. Lanjut èngghi. Ghulâ ta' mèt-abit samangkèn, sakejjhâ'. Nang-tennang mbiyan. Mangkèn lep-cellep mbiyan kabhuru sè molè kabbhi. Satèya bâgi'na lockdown, lockdown, lockdown. Ta' ollè kaluwaran, lockdown, kunci pintu, smackdown, wah. Sè bâri' ro amallaghi ro, sè bâri' amallaghi, sè bâri' amallaghi. Pateppa', pasèpa' sarongnga sè lakè', malè umroh. Umroh kabbhi marèn, umroh, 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 umroh kabbhi marèn. Lockdown, mayan. Lockdown. Cè' bânnya'an, becca mbiyan, ghi, becca. Din, jhâ' kajâ, jhâ' kajâ. Jhâ' kajâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhimèn para rabu bâdâ orèng ka'dinto berangkat ka Tarim Hadramaut. Perjalanan dâri compo'en ka'dinto ka Tarim Hadramaut ka'dinto sekitar 2 bulan. Orèng ka'dinto kennèng panyakèt bâk sara. Berangkat ka Tarim Hadramaut ka'dinto kèng nyarè tamba. Nalèkana sesampainya di Tarim Hadramaut, perjalanan 2 bulan, orèng ka'dinto bânnè jân bârâs, tapè jân sara. Jân sara, jân sara, jân sara. Akhèrra napa? Pas acabis ka Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Acabis ka beliau, beliau ka'dinto mènta sèttong amalan, mènta sèttong ca'-bâca'an sè dâ' remma beliau ka'dinto terro lanjhâng omor. Akhèrra èparèng sareng Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Dâri ghuruna beliau, bâca'anna dâ' nèka, "Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ultuf bina ya Latif, ya Alimu, ya Khabir." Hafal? Cengngeng. Mon terro lanjhâng omor, ya' bâdâ mal-amalan, gratis bâca lanjhâng omor. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi. Ultuf bina ya Latif, ya Alim, ya Khabir. Hafal. Ghun masih amo'-kemo'. Mayu baca bareng, mayu baca bareng. Marèn kabâlâ khasiat bingo. Mayu baca bareng, baca bareng. Ya latifan bi khalqihi. Ya khabiran bi khalqihi. Ultuf bina. Ya Latif. يا عليم، يا خبير، يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا، يا لطيف، يا عليم، يا خبير. Lah, akhèrra para rabu ka'dinto sè èamallaghi sareng orèng sè kennèng panyakèt ghellâ', sè la èvonis cè' pon ketika meninggalnya ka'dinto ta' kèra lebbi dâri 2 bulân. Sedangkan ketika ka'dinto orèng ka'dinto perjalanan palèman ka compo'en, ka'dinto perjalanan kurang lebih 2 bulan. Akhèrra napa? Orèng ka'dinto mènta mal-amalan, dâ' remma sè terro lanjhâng omor. Pokok dâpa' ka compo' abdhina perjalanan 2 bulan, abdhina ghi' sehat. Akhèrra èbâca ka'dinto. Èbâca tengnga jhâlân malolo. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. Terros èbâca. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. Akhèrra napa para rabu? Nalèkana dâpa' ka compo'en ka'dinto perjalanan 2 bulan, orèng ka'dinto ghi' èparèngè sehat bân Allah. Ghi' sehat, ghi' sehat, sehat. Akhèrra napa? Pas bâdâ sowara dâri attas, "Mayu' jhâ' la bâca malolo. Dâpa' la ka parjhânjhina. Bâ'na jhânjhi ka sèngko', ghun 2 bulân pokok dâpa' ka romana." Akhèrra napa? La ta' èbâca polè, pas sobung omor. Nah, mangkana ghulâ mator sè ka'dinto ka panjhennengngan, ka'dinto bâdâ mal-amalan, panjhennengngan ma'lè lanjhâng omor, bi' ghulâ èparèngana ijazah, amallaghi pèttong kalè salastarèna solat. Terro èparèngana lanjhâng omor kabbhi. Karna para rabu, mènabi kaulâ ajunan ka'dinto samangkèn, è jhâman era-era digital samangkèn, kaulâ ajunan ka'dinto kodhu sehat. Kodhu lanjhâng omor. Anapa? Samangkèn kaulâ ajunan ka'dinto dâpa' neng è sèttong zaman, sè ka'dimma jhâman-jhâman samangkèn ta' samè sareng jhâman-jhâman sè dhimèn. Ngaddhuwâ ibâdâna neng è jhâman samangkèn ta' samè sareng ibâdâ neng è jhâman dhimèn. Kaulâ ajunan mènabi korang sehat, ibâdâ ta' samporna. Mangkana kaulâ ajunan kodhu adu'a ka Allah kadhi ponapa ibâdâ kaulâ ka ajunan ka'dinto sè kodhu samporna. Dâ' remma carana? Kodhu sehat. Mon lambâ' ka'dinto para rabu generasi lambâ'. Sè ènom ka'dinto mimba. Mon satèya, bodrek, la ta' padâ la. Nyong-ngoronyo satèya la. Mon lambâ' kan hat-sehat. 80, 100 omorra. Anapa? Barokah mon lambâ'. Samangkèn, 50 ghemmet. 40 ghemmet. Bâdâ 30 ghemmet. Mangkana ter sehat kabbhi, ter sehat kabbhi, ter sehat. Ter dhâddhi orèng molja kabbhi, ter dhâddhi orèng molja. Na' poton ter dhâddhi orèng jâ molja kabbhi, ter dhâddhi orèng jâ molja. Ghulâ pas èmot ka sèttong carèta. Marè rè ko' pas molè marè, nang-tennang. Apa polè ghi' iyâ? Jhâ' la katemmo bân arè. Apa èpamatè dinna' engko'. Èpaghemmet dinna'. Empon ghulâ kèng la ta' mampu tèghâl saporana, saporana. Nina saporana. Enjâ' sè pentèng ngèstowaghi. Iyâ jhâ' soro ghântè ghellâ' ta' endâ'. Maghun mènta'a sè ghântheng rèya. Mon ta' ghântheng ta' kèra ollè rowa ko'. Wah, penuh drama dan perjalanan terro ollè rowa. Sweet, sweet, sweet apa bân ma' ta' tao, Kang. Engko' maghi jhubâ' dâ' kèyaè, jhâ' cong-kocong. Ghulâ mungkin pernah acarèta ka panjhennengngan. Lambâ' ka'dinto para rabu bâdâ orèng andi' pesantren cè' rajâna. Bâdâ kèyaè andi' pesantren cè' rajâna. Pesantrenna ka'dinto rajâ, bân santrèna ka'dinto bânnya'. Akhèrra napa? Kèyaè ka'dinto ghun coma dikaruniai pottra nèng sèttong binè'. Akhèrra, karna khawatir beliau ka'dinto pas mator ka Nyai, "Lè', engko' ma' kabâter dâlem kabâdâ'ân satèya, Lè'." "Aponapa, Mas?" "Omorra engko' bân bâ'ân kan padâ tadâ' sè tao, ta' iyâ, Lè'?" "Èngghi, Mas." "Jhâ' la engko' matè kadâ', jhâ' la bâ'ân sè matè kadâ', otabâ ana'na sè matè kadâ'." "Aponapa, Ma', saka'dinto ajunan ma' pas mator saka'dinto?" "Iyâ, rèng engko' satèya kabâter, Lè'. Wa' pesantrenna engko' bân bâ'ân cè' rajâna. Yayasna engko' bân bâ'ân cè' rajâna. Sapa sè aghântèya rowa, Lè'? Sapa sè aghântèya? Arowa tang parjuwangan, Lè', bân bâ'ân. Sapa sè aghântèya? Mon pas engko' ghâlluwân matè, ana'na ghi' ta' andi' jhudhu, sapa sè aghântèya rowa?" "Aponapa ajunan ma' pas mator saka'dinto, Ma'?" "Iyâ, engko' ghun kabâter, karna omor rè padâ tadâ' sè tao, Lè'. Bisa jadi engko' satèya sehat, dâggi' malem engko' tadâ' omor." "Ghi ngèrèng, Mas, ponapa kasokanna ajunan? Engko' ghun sèttong mènta'a ka bâ'ân, ko' terro abâk-rembâk ka bâ'ân, ko' terro abâk-rembâk ka." "Ponapa, Mas?" "Arapa mon ana'na engko' bân bâ'ân dhuli nyarèyaghi jhudhu?" "Bâh, èpakabinna samangkèn ana'na." "Bâh, iyâ arapa, Lè'? Mon la tadâ' polè." Engko' tako' dhuliyân matè, ko'. Èngghi ngèrèng pon, Mas. Mon ka'dinto kasokanna ajunan, kalau ini yang terbaik, ngèrèng, èyatorè. Akhèrra napa para rabu? Ènyarèyaghi bân kèyaè. Ènyarèyaghi ka po-sapopona, ènyarèyaghi ka po-sapopona, sapopona tadâ' sè cocok. Anapa? Ler-meller kabbhi. Ènyarèyaghi ka kan-ponakan, kan-ponakan tadâ' sè cocok. Anapa? Lap-helap kabbhi. Akhèrra kèyaè ka'dinto pas palèman, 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 palèman. Nalèkana dâpa' ka dâlem, kèyaè ka'dinto pas mator ka nyaè, "La, Lè', jhâ' ghi' terrossaghi." "Apa napa, Mas?" "Ya' kan sapopona kabbhi rè ler-meller kabbhi. Kan-ponakanna ya' lap-helap kabbhi. La ta' kennèng terrossaghi. Karna pesantren mon aghântè engko', bânnè ghun èlmona sè kodhu luar biasa, bânnè ghun akhlakka sè kodhu luar biasa, tapè kodhu andi' jiwa leader sè luar biasa, pemimpin sè luar biasa." Karena seorang pemimpin ka'dinto para rabu, bagaimana dia akan memimpin seseorang kalau dia tidak pernah merasakan? Iyâ. Mangkana ghulâ mator ka panjhennengngan, ghulâ pernah mator ka panjhennengngan, enga' panjhennengngan, ghâdhuwân pottra, lakar la èpamellas molaè ghi' kènè', dhigghâl torot. Èpamellas rajâ musibah molaè ghi' kènè', dhigghâl torot. Mereka itu biar merasakan, karena mereka itu dipersiapkan untuk menjadi orang-orang besar suatu saat nanti. Bagaimana dia ingin memimpin masyarakat jika dia tidak pernah merasakan mulai saat ini? Makanya rasa itu jangan pernah diceritakan, tapi rasa itu harus dirasakan. Padâ bân orèng lebur ka orèng, tapè ta' pernah arassa'aghi, dâ' remma carana. Mon la orèng lebur ka orèng, kodhu arassa'aghi. Sehingga apa yang terjadi? Dia akan menaikkan perasaan. Sampai dia mengatakan, "Jika engkau tahu tentang perasaan ini, maka engkau tidak akan pernah meninggalkan aku untuk yang kedua kalinya." Kenapa berbicara seperti itu? Karena dia sudah merasakan. Padâ bân orèng tan-mantan anyar. Orèng mon ghi' tan-mantan anyar nèka kan bahasan-bahasa lip service, bhender? Sifat aslina kan ghi' ta' keluar, èngghi? "Apa yang aku mau, engkau sudah tahu." Ini ya. "Apa yang kau mau, aku sudah tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku." Pret. Mon ghi' nyar-anyar kan sifat aslina ghi' ta' keluar. Keluar kopi, keluar puisi. "Secangkir kopi sekental rinduku padamu." Ya. Dhu, dâ' emma', ah, dâ' emma', ah. Iyâ, mon ghi' nyar-anyar. Akento' ghi' abu nangka. Mon ghi' nyar-anyar. Mangkana rèng akabin nèka kan an-nikahu farahu syahri wa ghammu dahrin. Rèng akabin nèka kan nyamana sabulân, sossana sataon. Mon ghi' nyar-anyar, mesra malolo. 2 bulân, atokar. Anapa? Karna rèng akabin nèka tadâ' carètana rèng cocok, kèng cok-nyocokaghi, bhender? Èngghi. Enga' empèyan bân lakè', ta' kèra cocok, jâ. Encan sè lakè' A, encan sè binè' B, encan sè binè' A, encan sè lakè' B. Arapa? Karna rèng akabin, rèng akaluwarga nèka tadâ' rèng cocok, kèng cok-nyocokaghi, bhender? Mangkana sè kodhu sabbhâr, sè palèng sabbhâr nèka bâjâna rèng binè', bânnè rèng lakè' sè kodhu sabbhâr. Aghigghir. Terrossaghi, yâ. Jhâ' ambu enga' jârèya, Bang, yâ. Ngopi malolo, Bang, yâ. Ngopi, ngopi malolo, ngopi, ngopi malolo. Neng bârung jârèya, bârung toguin malolo, Bang. Bârung toguin malolo. Bellâ makè HP-na, Bang. Bellâ makè HP-na. Encan sè lakè', iyâ, rèng sè lakè' sabbhâr. Encan sè lakè', "Iyâ, dhu apa, Lè'? Engko' makè la mangkaddhâ ghu-lagghu entar ka tanè. Engko' ghu-lagghu entar nyabâ. Apa sè ètogu'na, Lè'? Jhâ' sè soghi iyâ pagghun ajhi rowa, Lè'. Bânnè engko', mon engko' bân bâ'ân ghu malagghu nongguin sabâ, iyâ apa? Ta' rèng-rèngngè' rowa sè ètogu'na." Ontong, ontong, ontong bab tolak nèka bâdâ neng rèng lakè' ta' ètegghu' rèng binè'. Mon pas ètegghu' rèng binè', 1000 kalè palèng atellak bân arè. Molèya ko', molèya ko', molèya. Jhâ' la dinah ko' molèya, ngambul ko' la ngambul, ngambul. Kan dâ' iyâ ghâjâna rèng binè', dinah ko' molèya, mèlè. Pèsa ko', pèsa, pèsa, pèsa. Bhender, bhender. Bâdâ, bâdâ. Mangkana empèyan mon sabbhâr, Pak. Halo. Empèyan pasabbhâr, pasabbhâr, pasabbhâr. Empèyan mon sabbhâr, ghulâ pernah mangghi dâlem kètab Tanbihul Mughtarrin, empèyan mon sabbhâr bhâkal maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Maso' sowarghâ dâ'-adâ' empèyan. Jalur VIP empèyan. Anapa? Polana naraka nalèka polong molaè ghi' dhunnya. Adhu, sapa sè ngabbhân? Wuh, mon ko' enjâ'. Mangkana kan bâdâ katerrangan, sapa-sapa orèng lakè' sè sabbhâr ngadhebbhi rèng binè', mon andi' binè bengngis, mon andi' binè cerami, èangka' dhâddhi walina Allah. Amin. Engko' enjâ' ta' amina? Engko' enjâ' dina. Empèyan sènga' ta' nèng cabut polè la. Engko' enjâ' ta' amina? Dina mangkèn engko' ta' wali ghârâ-ghârâ rèya enjâ' dina. Engko' bângo' dhâddhi wali murid bhâi. Wali santri bhâi. Wuh, sapa kellar ngadebbhin nga' rèya? Ayo maghi rowa padâ. Wuh, ya rèng nyamana manossa padâ. Kecuali kèng akabin bân malaèkat laèn polè. Mon ghi' padâ manossa, padâ padâ atokaran. Sè neggu' mik, padâ. Mangkana, engko' enjâ' dina, bângo' dhâddhi wali. Ma' dhâddhi rèng kanto, saporana, ma' dhâddhi rèng kanto. Sayyidina Umar ka'dinto para rabu sahabat sè palèng èkatako'è pada waktu itu. Pada masanya itu palèng èkatako'è. Tapi pada suatu ketika, nalèkana Sayyidina Umar ka'dinto, ponapa? Nalèkana Sayyidina Umar ka'dinto atokar sareng rajina. Sakèng èkatako'na Sayyidina Umar ka'dinto para rabu, ghânjhâng bhâjângnga bhâi, jin buru ngoladhi jâng-bhâjângnga. Ghânjhâng bhâjângnga buru jin. Tapè pada suatu ketika, nalèkana Sayyidina Umar ka'dinto atokar sareng rajina, Sayyidina Umar ka'dinto ta' bângal maso' ka dâlem. Arapa? Gara-gara atokar sareng rajina. Berarti kan secara tidak langsung, rèng binè' nèka mon aghighir sara'an bân Ya, masa engko' sè sala, ca' rèng bâ'na sè ngoca' dhibi' ghi' buru. Rèng binè' mon aghighir sara'an bân Mara ghi' korang dâ' remma, ko' ghi' korang dâ' remma. Usaha engko' la èkabbhiyaghi. Ko' ghi' korang sabbhâr apa ka bâ'na? Buru, dâ' emma, ah. Ghi' la èaterraghi, ko' molèya, ko' molèya, molèya, aterraghi ka roma embu', ko' molèya. Ghi' la èaterraghi bân sè lakè', can embu'en. Apa ma' molè rombongan? Yâ enten, Bu', kèng kerrong kembiyân nèka palèng, Bu'. Tèghâl abdhina palèng mara kadâ', Bu'. Bâh, binèna ta' èsambiyâ. Tèghâl, Bu', ma' malè, mamarè kerrong, Bu', mamarè kerrong. Ghi' la ollè samènggu ngara, jân-ojân nga' rè pas lep-cellep palèng. Mbah nelpon ka sè lakè', "Bârâs, na'-kana'?" Bu. Akopa. "Bârâs, na'-kana'?" Bhender, bhender, bhender. Mangkana, bâ'en bâjâna sè kodhu sabbhâr, bâ'en bâjâna sè kodhu palèng sabbhâr. Molja ta' moljana ana' nèka napa can rèng seppo binè', lho? Halo? Molja ta' moljana ana' nèka napa can rèng seppo binè'? Karena apa? Secara emosional, ana' ka'dinto palèng dekat dengan rèng seppo binè' daripada ka rèng seppo lakè'. Bhender? Mangkana molja ta' moljana ana' nèka napa can embiyan? Mon embu'en sèpa', rèng seppo binè'en sèpa', rèng seppo binè'en teppa', cara mendidi'en teppa', cara mendidi'en ka'dinto sèpa', maka ana'en ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja. Iyâ, ghun amin malolo. Embiyan nèka jhâ' lako lebur, apalèng conto sè ta' saè ka ana'. Mon atokar ro jhâ' neng è adâ'na ana'. Halo? Mon atokaran jhâ' neng è adâ'na ana'. Anapa? Bân ana'en ka'dissa' para rabu akan terekam. Maka suatu saat nanti ana'en padâ nga' rowa. Embiyan mon atokara, totop labângnga, tokar, wa. Lah, jârèya. Sala polè ko' ngoca'. Iyâ, kèng pèkkèrra bâ'en sè, ya Allah. Sakèran ta' ètemmo orèng. Karna saporana, mon ana' ka rèng seppo lakè' ta' patè semma'. Anapa? Tako'. Mangkana pon rèng Arab, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' ka'dinto para rabu mon èpatoro' ka rèng seppo lakè', insyaallah ta' kèra omor saarè samalem. Anapa? Èpentèngngaghi. Arapa? Ta' opèng. Ta' padâ bân embu'. Karna ana' ka'dinto, saporana, mon atanya, mon ta' ghân ramo' ghârsèngnga, ta' kèra ambu, bhender? Rèng seppo lakè', ta' opèng. Iyâ, contona, apa rowa? Kobhurân, Cong. Bâdâ apa, Pa', è dâlem? Iyâ, rèng matè, Cong. Masa' mon rèng odi' pas bâdâ è dâlem kobhurân, Cong? Sapa sè mamatè, Pa'? Allah, Cong. Bâdâ dimma Allah, Pa'? Wa, kassa' mèntar kembun, bân. Arè mon eppa', arè mon eppa', mon eppa', mon eppa'. Tapi di balik kecuekan seorang laki-laki itu ada rasa kasih sayang yang luar biasa. Rajâ'ân bân embu' pangorbanna rèng lakè', rèng. Iyâ. Mon rèng binè' kan opèng. Apa rowa, Bu'? Kobhurân, Cong. Bâdâ apa, Bu', è dâlem? Iyâ, rèng matè, Cong. Bâh, ma' bâdâ è dissa, Bu'? Iyâ, berarti la matè, Cong. Sapa sè mamatè, Bu'? Ya Allah, Cong. Bâdâ dimma Allah, Bu'? Mayu mon mellè bung-kombungan. Aro kan bânnya' nyambi ro bung-kombungan. Oh, iyâ. Mon eppa' dimma nyambiyan ana'? Jhâ' ta' patè nyambi. Iyâ, ta' opèng, ta' patè semma', Cong. Mangkana kan bâdâ istilah, bânnya'an mangkèn lebbhuran ka bu-obuna mano' sampè' loppa ka ollèna mano'. Bânnya'an eppa' samangkèn nèka lebbhuran ka bu-obun mano' sampè' loppa ka ollèna mano'. Bhender? Bu, mon bu-obun mano' nè seppet malolo. Seppet. Èsiolèn, èseppèt, èmasterrèn. Ollèn mano nèntara sakola, pa' gir-gigir. "Pa', tang tas dimma, Pa'?" "Sè asakola rè sapa, Cong? Eppa' apa bâ'na sè asakola?" "Iyâ engko', Pa', engko' sè asakola." "Bâh, tas sè jârèya sabâ' dimma ma' bisa loppaèn? Bân ta' ngabâs, yâ. Eppa' rè ghi' rèpot, yâ ghi' anu mano', yâ. Eppa' ghi' nyeppèt mano'. Berarti jârèya teppa' ka eppa' sè leburan ka mano' sampè' loppa ka ollèn mano'." Yâ bâ'na padâ kèya. Bânnè ghun rèng lakè' malolo, yâ bâ'na padâ kèya. Bâ'na ta' osa bun-leburan ka urusan kemewahan, kemewahan ta' osa. Ta' osa, kala' bâdâna, kala' bâdâna, ma'lè dhâddhi orèng sè salamet. Iyâ, kala' bâdâna. Dhu, dâ' iyâ ro can ko' ro. Kala' bâdâna, kala' bâdâna. Karena cantik itu bukan dilihat dari mukanya, tapi cantik itu dilihat dari akhlaknya. Mon akhlakka bhâghus, mantep, sèpa', bhâghus. Èngghi. Ini sih, makè ta' raddhin, nonton ini makè ta' raddhin. Dimma jâ' engko' wa nyarè sè sabiyasa. Jadikan orang yang biasa itu menjadi orang yang luar biasa. Karena seorang wanita itu akan menjadi ratu di tangan seorang laki-laki yang tepat. Dan oh, jârèya neng-neng ghâllu. Dan seorang laki-laki itu akan menjadi raja di tangan seorang wanita yang tepat. Maka saling bergabung, saling memenuhi. Ma'lè keluargana dhâddhi orèng sè salamet. Anapa ghulâ ma' abhânta enga' nèka? Karena samangkèn para rabu kabâdâ'ân ka'dinto ampon seperti ini. Mangkana ma'lè akor, satarètanan ma'lè akor. Iyâ, rèng samangkèn nèka akorra dâ' remma. Jhâ' rèng sajân jhâu ka satarètanan samangkèn, bhender? Jân jhâu, can engko' ro, gara-gara HP nèka, jân jhâu ka satarètanan. Silaturahim ta' patè bâdâ satèya. Bhender? Jhâ' ghi' tellasan, ta' ghun karè mècè'. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, keluarga besar Ahmad Sa'dud Daroin, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè." Bhender, bhender? Jân semma' dâ' remma. Padahal para rabu orèng mon sajân semma' ka silaturahim, orèng sajân memperekat ka silaturahim, kaulâ ajunan jhâ' kabâtèr, rejekkèna ètangghung bân Allah, èparèngè lanjhâng omor sareng Allah. Makanya ulama-ulama sekarang itu luar biasa. Karena silaturahim sajân tadâ', samangkèn muncullah pertemuan IFAMI, Ikatan Keluarga Famili, bânnè nèka, bânnè nèka, bânnè nèka, bânnè nèka. Anapa? Ma'lè apolong. Mon ta' dâ' iyâ, malarat sè apolonga. Bhender? Mangkana ghulâ setuju. Luar biasa mangkana ulama-ulama sekarang itu. Enga' embiyan, karena embiyan jarang maos Qur'an, samangkèn bâdâ tahlilan, embiyan bisa maos Qur'an. Dâlem saarè samalem bisa sampè' 100 ayat. Maos Yasin bhâi saponapa ayat. Mon ta' kèngèng pandu dâ' iyâ, bilâ sè maca Qur'an? Bhender? Iyâ, rèng Qur'anna mon ta' kèngèng sataon sakalèyan ta' èbâca jâ. Ambung dâgâ. Bâdâ neng è attassa lemari, buru ghi' la Ramadan, èbukka'. Alhamdulillah, bânnè hatam 30 juz, tapè hatam 4 juz. Juz mangga, jas juz, juz apukat, juz kejus. Wuh, mon ka urusan kakanan, hafal kabbhi. Mon soro hataman, buru kabbhi. Mon bâdâ karoyo'an, rowa maju kè adâ'. Mon bâdâ khotmil Qur'an, buru maju è adâ'. Mangkana, torè, torè, torè. Pon. Ma'lè kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet, pasajân semma' ka Allah, lèbât sambhungan baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa carana? Terrossaghi parjuwangan kadhi ka'dinto. Panjhennengngan kan ta' èkasengaja ka'dinto. Akompol kadhi ka'dinto, panjhennengngan silaturahim bân arè. Pangajiân sajân bân malem, panjhennengngan jân akompol bân arè, nyapa bân arè. Mangkana para rabu bâdâ sèttong katerrangan. Panjhennengngan mon akompol kadhi ka'dinto, mon terro lanjhâng omor, panjhennengngan èntarè ka sè pèngghirra, asalaman ka sè pèngghirra, kennalan ka sè pèngghirra. Dâ' remma kabhârra? Alhamdulillah, sehat. Panjhennengngan ghân asalaman bhâi, panjhennengngan lanjhâng omor. Ghân asalaman bhâi, lanjhâng omor. La, amallaghi lagghu'. Amallaghi lagghu', amallaghi. Salaman, Dhi', salaman, salaman. Sè ta' nyapa, bisa nyapa. Rè kan bânnya' rè bâgiyân sè ta' nyapa rè. Oh, bânnya'. Bânnya', ta' osa abâlâi, bânnya'. Kèng ghun la kor-maakor polana pangajiân. Mangkana ontong bâdâ pangajiân bisa akor. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut, èngghi? Nah, pon, kol bârâmpa la? 11. Ollè sanapa mennit, Pak? 40. Buset, Pak, la. Pon. Wis la, 40 la. Lanjut, lanjut, cè', lanjut, cè', Pak. Pon. Carètana lanjut, ghi. Carèta sè ghellâ' lanjut, ghi. Pon. Akhèrra para rabu, ponapa? Akhèrra kèyaè sè ghellâ' ka'dinto, pas nyarè ka santrè. Nyarè ka santrè, nyarè ka santrè, ternyata pas mangghi. Bâdâ santrèna dhibi', akhlakka bhâghus luar biasa, èlmona bhâghus luar biasa, andi' tatakrama sè bhâghus luar biasa, bân andi' jiwa pemimpin sè luar biasa. Akhèrra santrè nèka sè èpèlè bân kèyaè. "Lè', bâ'na mon cocok, wa' ko' nemmo santrè. Akhlakka luar biasa, èlmona luar biasa, andi' jiwa pemimpin sè luar biasa. Ghi ngèrèng, Mas. Mon cocok ka ajunan, padâ cocok ka abdhina." Bâh, iyâ jhâ' andi' pas cok-cocok. Bi' ko' èkabâlâ kadâ'. Ajârèya kèng ana'na nèng sabiyasa, bânnè pottrana kèyaè. Èngghi ta' ponapa, Mas. Sè penting ka ajunan cocok, ka abdhina cocok. Oh, iyâ la, mon na'-kana'an bhâghus, Lè', tadâ' lowar dâlem. Makè engko' saporana ngabâlâ ka bâ'na. Eppa'na ta' patè bhâghus. Buh, anapa, Mas? Mon na'-kana'an bhâghus, kèng eppa'na ta' patè bhâghus. Anapa? Eppa'na teppa' ka malèng rajâ. Buh. Masa' ajunan kèyaè pahabisanna bân malèng? Ajunan kèyaè pasantrèna cè' rajâna, ajunan pottrana ka'dinto èkamanto malèng. Iyâ, dâ' remma polè, Lè', mon la tadâ' polè, jhâ' ghun la karè rèya. Sè cocok ghun karè rèya, dâ' remma polè, la toro', jhâ' dhing-ngèdhingngaghi ka bhânten orèng. Bâ'na dhu apa ma' ngèdhingngaghi bhânten orèng? Jhâ' sè èkapolonga tèdung rè ana'na bânnè eppa'na. Iyâ, mon eppa'na, jhâ' ana'na. Kan mon ana'na bhâghus, eppa'na ghi' ghun sè ta' patè bhâghus. Akhèrra para rabu, ghi dâ' remma polè, pon, ngèrèng, pon. Ngèrèng, pon. Akhèrra istihara kadâ'. Istihara, istihara, istihara. Ternyata nalèkana istihara ka'dinto para rabu, kalagghuwânna istiharana ka'dinto pas bhâghus. Pas mator nyai ka kèyaè, "Ampon, Mas, ngèrèng terrossaghi." "Bâh, terrossaghi dâ' remma?" "Ampon, pakabin ampon." "Èpatèrès rè la?" "Patèrès ampon." "Èpakabin ongghu rè la?" "Pakabin ampon." Akhèrra napa para rabu? Nalèkana èpakabin, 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 pas kèyaè ka'dinto singkat cerita pas sobung omor ongghu, sèdhâ ongghu. Nalèkana sobung omor, di masa-masa seperti itu, langsung pottra sè ghellâ', manto sè ghellâ' ka'dinto diangkat jadi pengasuh. Mau tidak mau, manto ka'dinto diangkat menjadi pengasuh, aghântè kèyaè seppo. Akhèrra napa? Karena kèyaè seppo ka'dinto sebelum sèdhâ ka'dinto penceramah, akhèrra pas, anu, mau tidak mau ka'dinto kodhu aceramah. Lempa-lempa bâdâ rèng jhâng-onjhâng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ponapa?" "Abdhina terro ngatorna ajunan, Lora." "Bâh, bilâ?" "Lagghu' malem, Lora." "Bâh, ma' cè' lekkassa." "Èngghi, Lora, ka'dinto acara è compo' abdhina. Aghântè abâna ajunan." "Ongghi, pon." "Lagghu' malem, ghi, ècatet bi' ghulâ, ghi." "Èngghi, Lora." "Kèng ta' langkong, Lora, bâdâ permintaan dâri tuan rumah." "Ponapa?" "Abâ' aslina ajunan, rèng seppo lakè'na ajunan jhughân nyatorna lèngghi ka roma." "Bâh, eppa' èsoro entar ka pangajiân." "Bâh, èngghi, Lora. Ka'dinto permintaan dâri tuan rumah, ampon, Lora." "Èngghi, pon. Mo-temmo lagghu'." Akhèrra para rabu, pas palèman, palèman ka dâlem sè asal, palèman, palèman. Nalèkana palèman ka dâlem sè asal, Lora ka'dinto pas tapangghi bân rèng seppo binè. "Apa, Cong? Ma' molè, Cong?" "Abdhina bâdâ parlona ka, anu, Bu, ka eppa', Bu." "Yâ, eppa'na mon lem-malem satèya jhâ' sarè ka roma, Cong. Eppa'na mon lem-malem satèya ta' kèra bâdâ è roma, Cong." "Ka kamma, Bu?" "Biyasa, lakona jhâ' lakar matompes ajâmma tatangghâ." "Lagghu', Bu, lagghu' molè, Cong, mon la bânnya' ollèna, Cong." "Ongghi, pon, dhigghâl èdhântè' sampè' lagghu'." Akhèrra napa para rabu? Èdhântè' sampè' ka lagghu'na, eppa'na bu-sobbu ka'dinto temmo dâteng. Dâteng, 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 la temmo cellot kabbhi, la temmo nyambi ajâm. Huh, dâteng, dâteng. Èparèksanè bân pottrana. "Saè, Pa'." "Apa ma' molè, Pa'?" "Abdhina bâdâ parlona ka ajunan, Pa'." "Apa?" "Ajunan bâdâ rèng ngatorè lèngghi." "Dâ' emma?" "Ka pangajiân." "Mattowa nyoro engko' entar ka pangajiân." "Enjâ', engko' rè molaè ghi' odi' sampè' satèya ghi' ta' pernah neddhâ' ka pangajiân." "Apa? Ngèrèng, Pa', ka'dinto èpakon tuan rumah, Pa'." "Enjâ', ngèrèng, Pa', kesempatan ka'dinto tidak akan pernah datang kedua kalinya, Pa'. Ghun sakalèyan, Pa', saomor odi' mompong ajunan ghi' andi' kesempatan, ajunan ghi' parèngè lanjhâng omor sareng Allah." "Enjâ', mon enjâ', enjâ', jhâ' ghi' paksa. Bâ'na mon maksa'a ka engko', èberri'na sarat bi' engko', ko' ghellem noro', kor bâdâ sarat." "Napa, Pa'?" "Bâ'na lagghu' mon berangkat bâ'na neng è adâ', ko' noro' bunte' bâ'na neng budi." "Masa ka'dinto, Pa'?" "Arapa ma' bânnè ajunan neng è adâ'?" "Enjâ', ko' ta' ghi' nya'-bânnya' bhânta. Bâ'na mon endâ', bâ'na neng è adâ', ko' neng budi." "Anapa ma' saka'dinto, Pa'?" "Engko' ta' tao sè asalamna ka kèyaè, engko' ta' tao sè acabisa ka kèyaè. Karna engko' ta' pernah kennal mon ka kèyaè. Mon ka ajâmma kèyaè, kennal kabbhi ko'." Akhèrra para rabu dâpa' ka lagghu'na malemma berangkat. Karna lambâ' ka'dinto tadâ' mobil, lambâ' ka'dinto tadâ' sepeda, akhèrra pas berangkat. Berangkat, berangkat, pottrana sè partama ka'dinto nyambi senter, eppa'na neng è budi sè malèng rè, wah, atemmo ajas-jas, teng-maghenteng, noro' bunte' è budi. Berangkat, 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 berangkat. Nalèkana dâpa' ka tengnga jhâlân, eppa'na ka'dinto pas katemmo bân bun-lebunna. Katemmo bân ajâm, naluri malèngnga pas kalowar polè. Ah, ma' ajâm rè. Kan man-èman ajâm rè mon ta' èkèco'. Ah, ajâm ta' ka'diyâ makè èkèco' tang ana' ta' kèra tao. Èkala' sè nyamana ajâm, èpakeppek, èsabâ' ka dâlem jas. Ta' amonyè jhâ' rèng la profesional la kan lalakonna. La bân malem enga' ghânèka. Dhâddhi onèng kala'-kala'na. Akhèrra para rabu berangkat-berangkat melanjutkan perjalanan. Nalèkana dâpa' ka pangajiân orèng atowat kabbhi. Allah, ma' ta' alèma lora, ma' ta' alèma pottrana. Ma' ta' alèma lora, ma' ta' alèma pottrana. Wa Abbas, ghân abâ'na bhâi mon entar ka pangajiân, pè'-keppè'en kètab, kembung jhâssa. Ghulâ mon enga' ghânèka carètana Habib Hasyim Gamala Segaf nèka. Wah, lanjut iki. Akhèrra para rabu, tacengnga' kabbhi, tacengnga', tacengnga'. Singkat carèta, lora ka'dinto apidato, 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 lastarè apidato, lora ka'dinto toron dâri panggung, pas bâdâ MC ghi' kangko. Ceramah yang kedua kami haturkan kepada ayahanda dari lora, dhâddhi eppa'en ghellâ', sè malèng ghellâ', èyatorè ngèssè pangajiân nomer duwâ'. Buh! Takerjhât, adhuding, gara-gara bâ'en. Gara-gara bâ'en. Engko' noro' ka pangajiân, pas soro ngèssè pangajiân, gara-gara bâ'en. Akhèrra para rabu, "Dhigghâl, Ma', èman-oman, dhigghâl, Ma'. Jhâ' ghun sakalèyan, dhigghâl, Ma'. Ngèrèng, Ma', ngèrèng, jhâ' ghun sakalèyan, Ma'. Pas ambu, Ma', ambu. Enten jhâ' ghun neggu' mik, pas toron ajunan." "Enjâ', ngèrèng, Pa', sakalèyan. Masa' ajunan neggu' mik, tako' jhâ' neggu' ajâm bân malem ajunan bângal." Iyâ la mara ko' ghun neggu' mik, yâ, kèng ko' ta' abhânta. Èngghi, berangkat dâpa' kata, berangkat dâpa' kata. Iyâ, jhâ' rèng malèng, mental la kowat, sudah terbina. Jhâ' sakèng bâdâ'ân noro' la nyaman, la tao cara-carana. Akhèr para rabu berangkat, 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 dâpa' ka attas, masèpa' neggu' mik. Katemmo bân kancana è bâbâ. Malèng jârèya. Can-kancana sè bâbâ, tekko'. Mattowa sè ngèssè'na pangajiân, jhâ' rèng malèng ngèssè'na pangajiân. Pas ta' tarèma kanca sè bâbâ. Usul, Kè. Napa? Sampèyan ta' osa ngèssè pangajiân, ten, Kè. Bu arapa? Tobuk mèrengngaghi lora dâri ghellâ', Kè. Alhamdulillah, toron berarti ghulâ ghi. Bâh, ampon jhâ' toron, Kè. Bâdâ remma rè, ko'. Sampèyan èberri'na partanya'an, Kè. Duwâ' rèng lakè', sèttong rèng binè' sè atanya'a. Kèng ka'dinto partanya'anna ngangghuy partanya'an isyarat, Kè. Bânnè atanya nga' biyasana ro, Kè. Ngangghuy partanya'an isyarat, Kè. Dâ' remma, sè atanya ta' ollè abhânta, sè ajâwâb padâ ta' ollè abhânta, Kè. Boh, buwi rè la berarti. Èngghi, Kè. Iyâ la, mara, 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 ka, mara. Akhèr para rabu, rèng lakè' atanya dâ'-adâ'. Iyâ, ta' ollè abhânta. Jâwâb bân sata. Akhèrra sè partama ka'dinto para rabu isyarat pas enga' rèng nyologghâ mata. Boh, nyologghâ mata rè. Arè mon nyologghâ mata ta' orèng osa terkop, empa terkop. Allah, sè bâdâ bâbâ nèka pas towat kabbhi. Lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè. Padahal sè ngoca' lerres nèka ta' onèng. Napa sè ètanya'aghi bân napa sè èjâwâb? Yang ghulâ ngoca' lerres deh, la ro'-noro' ro. Akhèrra para rabu sè nomer duwâ'. Èjâwâb bân sata. Sè nomer duwâ' ka'dinto para rabu isyarat pas enga' rèng nerkop, Pa'. Buh, nerkop rè. Arè mon nerkop ta' rèng osa pentèngngaghi, pas pentèngngaghi. Akhèrra para rabu, èjâwâb bân sè bâbâ, "Lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè, lerres, Kèyaè." Padahal sè ngoca' lerres nèka ta' onèng, can sè ghellâ' ro. Apa sè èjâwâb bân apa sè ètanya'aghi ta' padâ ta' tao. Pon, sè terakhir, lerres sè rèbu, pas bâdâ binè' atanya. Kan lemmessen mon binè' nèka, lemmessen. Mon sè ghârâ kan lakè' nèka. Èngghi. Bâh, apa polè? Ya Allah, sala malolo. Bâh, maksudda kan mon sè ra-ghârâ, kan mon sè alako nèka kan lakè', bhender? Èngghi. Mon rèng binè' nèka kan mes-lemmes, kan bânnè alako. Èngghi, bhender? Mon rèng binè' ghârâ kan bânnè rèng binè', bencong nyamana. Bhender, bhender? Iyâ, mon rèng binè' sowarana lemmes, alos, bhender? Èngghi, sifatta can sè ghellâ', lembu'. Sala polè. Jhâ' kèng bâ'en pèkkèrra sè dâpa' man-dimman, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, akhèrra para rabu, "Huh, ma' binè'," èjâwâb bân sèttong. Akhèrra para rabu rèng binè' ka'dinto. Tadâ' rèng nyoro, tadâ' ojhân, tadâ' napa, tanangnga ka'dinto èpamaso' dâlem berkat, mondhut sesuatu, pas èghâbây partanyaan. Ternyata partanyaanna ka'dinto sè èpakalowar, ternyata pas teppa' ka tellor. Enjân sè malèng ghellâ', ajârèya ghun tellor, pas enga' ka ajâm sè ollè ngèco' sè ghellâ'. Iyâ rè marèn sa tellor rè, iyâ marèn sa tellor. Pakalowar ajâm sè ollè ngèco' sè dâlem jâ sempah èghâbây jâwâb. Allah, orèng sè bâdâ bâbâ nèka towat kabbhi. Wali ajunan ghi, wali ajunan ghi, saktè ajunan ghi, wali ajunan ghi. Èpakalowarè tellor, kalowar ajâm. Iyâ. Sè rè sè ta' takerjhâ, jhâ' rèng kalowar tellor, pas kalowar ajâm. Wah, makè embiyan neng kanto, wah, makè bâdâ partanyaan ka ghulâ, wah, langsung kalowar dâ' iyâ. Wah, malarat sè temmo ngaro. Akhèr para rabu bâgiyân lakè'an, "Mayu mon acabisa, mayu mon acabisa." Wali kèyaè ro, saktè kèyaè ro. Mon ta' kèng wali, mon ta' kèng saktè, dimma nemmo kèyaè nga' rowa, bisa makalowar tellor, pas kalowar ajâm. Akhèrra para rabu acabis kabbhi, acabis kempel kanan kiri, kempel kanan kiri, kempel kanan kiri. Pas bâdâ rèng binè' nyambi ana', pas sabung du'a, "Kèyaè, kènto ana' abdhina, Kèyaè, kènto kompoy abdhina, ana' abdhina, malar moghâ kadhi ajunan sadhâjâ, Kèyaè." Nyan kèyaè, "Amin, tarènga' ghulâ kabbhi, ghi. Amin, amin, Kèyaè, amin, Kèyaè, tarènga' ajunan, Kèyaè." Rosak dâ' budi rè. Akhèrra para rabu, singkat cerita, singkat cerita, pas palèman dâpa' ka dâlem. Nalèkana dâpa' ka dâlem, bân pottrana pas èparèksanè. Ajunan ma' cè' bisana ajâwâb. "Dhu apa, Cong, coma ta' bisa ajâwâb? Jhâ' ghun partanyaan ngaro apa ma' ta' bisa ta' ajâwâb? Partanyaan kecil ngaro ka engko'. Kèng ko' cora' ambu dhâddhi malèng, Cong." "Alhamdulillah, ajunan ambu ongghu dhâddhi malèng." "Iyâ, ko' ambuwâ." "Ongghuwân?" "Iyâ, ko' ambuwâ." "Anapa ma' ambuwâ, Pa'?" "Nyamanan dhâddhi nga' ghellâ' ro, Cong, pèndhâ bânnya' rèng acabis, Cong." Tèmbhâng ko' dhâddhi malèng kan belum tentu pendapatan sehari semalam ollè bârâmpa. Mon ngennèng, otabâ tako' engko' pas èkennèng orèng, Cong. Ongghing, ging, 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 saè. Alhamdulillah, malar moghâ husnul khotimah ajunan, Pa'. Engko' makè la ta' èdu'aaghi bâ'ân ko' pagghun ambuwâ, Cong, dhâddhi malèng, Cong. Nyamanan dhâddhi nga' ghellâ' ro. Ongghing, ging, ging, ging. Akhèrra para rabu napa? Mangkèn dhimèn, Pa', jâwâb partanyaan sè ghellâ'. Ajunan ma' cè' bisana jâwâb ghellâ'. Iyâ, jhâ' ghun partanyaan nga' ro, Cong. Bân tao, orèng sè atanya sè partama bân sè kaduwâ' ro. Bân tao, aro tang kanca kabbhi ro, malèng kabbhi ro. Biyasa engko' sandiwara, Cong, sandiwara. Tèmbhâng bi' bâ'ân ko', Pa'. Èpacerama ta' bângo èberri'na sandiwara nga' rowa. Bhâsa sè èpakalowar ghellâ' bhâsa isyarat lo kan bhâsana malèng, Cong. Kan mon malèng mon ngèco' ta' ollè abhânta. Mon abhânta kan jâgâ tuan rumah, Cong. Bisi'-bisi' rowa. Padâna bân bisi'-bisi' tetangga rowa. Sia, sia, sia. Bâ'ân la, yu. Bâdâ apa sakonè'? Tao. Bâdâ apa sakonè'? Tao. Ma' cè' tajemma. Tao bân tao apa? Andi' anyar polè. Arapa, arapa? Ngredit la, ngredit, ngredit. Bân tao kalambhina sè èghibâ ghellâ' ka pangajiân, tao. Branded, branded, kèng ollè ngredit, ollè ngredit. Tao bân tao, arapa? Otangnga ta' majâr. Ambuwi. Cè' lènga' jârèya malolo, ambuwi. Bân ghulâ apessen ka bâgiyân binè'an, "Embiyan mon entar ka pangajiân, enga' emmassa jhâ' angghuy kabbhi. Anapa? Kanèserrèn tatangghâna, sek-sek ngapassaghi." Jhâ' rèng sè kadhâng bâdâ sè nget-nengnget rowa, mon la bâgiyân sholawat, ghellâ' enga' ghellâ' marhabanan rowa, ècèbâ-èghibâyaghi, "Ya Nabi, salam alaika." Nyan tatangghâna, "Adhu, anyar polè, anyar polè. Allah, ri' bâ'na lè'-palè' obi satèya jing-grinjing bânji. Ontong ta' samaput neng è tempat." Ambuwi, ambuwi, aro padâ terro mellèya, kèng jâ-ngajâ, pet-napet, kanèserrèn sè lakè', kanèserrèn lakèna, arapa, obân ta' pas ka omorra. Ella, rèng binè' rè polana ta' ngennèng ngatèla apa, jhâ' ghuyang-ghuyang mon teppa' ka pangajiân. Sabâ', kala' bâdâna, niyat ngajhi, èngghi? Iyâ, makè bulu kèjhâ'ân ro jhâ' angghuy. Tako' ghâggâr. Enga' kadhâddhiyân dhi'-bâri'in ro sè posang, sè posang èsarè, èsarè bi' engko' sangghu nyarè pèssè, ternyata nyarè bulu kèjhâ'ân ghâggâr. Jhâ' entar ka pangajiân, ma' lè kabbhiyaghi. Ambuwi kala' bâdâna, èngghi? Apa berarti ta' ollè adhândhân, kè? Bâ bânnè ta' ollè adhândhân. Halo, bânnè ta' ollè adhândhân. Ngèrèng nyatorè dandan terbaik, tapè kor eppas bân ka okorna. Èngghi? Iyâ, mon ta' eppas bân okorna mong jrimong, enga' din-dâdin. Bhender? Mayu la jhâ' mèkkèrè jârèya malolo, jhâ' la mèkkèrè 16 jârèya malolo, mèkkèrè akhèrat dâ' budi, akhèrat dâ' budi, jhâman-jhâman akhèr mangkèn pon, èngghi? Iyâ, pon, lanjut. Wah, ma' kèyaè ma' binè'an malolo sè serrang. Iyâ, ro sapa bân dâ' ngamangadâ'? Bâjân kan lakè'an sè sabâ' dâ' enna' rè bâgiyân adâ'. Binè'an jân ngadâ'. Anu, kè, ta' ngatèla, kè. Wah. Risiko jadi makmum. Mangkana mon makmum rè harus menerima risiko. Mon imam nèka kodhu sèttong. Mon makmum jân bânnya' jân bhâghus. Bâh, maksoddhâ makmum solat. Embiyan jhâ' pas ghighir kaadâ'. Neng, neng, Pak, nyaman marèna. Mon imam kodhu sèttong, tadâ' carètana imam duwâ'. Mon makmum, lebbi sèttong jân bhâghus. Bâh. Ya wis lah, aku ta' bânta, bânta, bânta kalakè'an bhâi. Bânta kalakè'an bhâi kok. Bânta kalakè'an bhâi. Iyâ, rèng bânnè bâlâi ta' endâ'. Solat, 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 yu, solat. Bânnè paha dhukung anu, solat. Heeh, solat, heeh. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Macoraè demo kok molè marè. Macoraè demo kok marè. Pon. Langsung èngghi, lanjut èngghi. Pon, akhèrra para rabu. Iyâ, ro, sè partama ro bân sè kaduwâ ro tang kanca kabbhi. Sè terakhir ro kancana ajunan jhughân, kancana ajunan jhughân. Lah, mon sè terakhir ro bânnè ro, bânnè tang kanca ro, bânnè tang kanca ro. Lah, ko' ta' tao jhâ' sapa sè terakhir. Ma' bisa rèng binè' ro makalowar tellor. Ya ontong ko' enga' ghellâ' nalèkana berangkat bân bâ'na ko' ghi' makalowar ajâm ro kèng ollèna ngèco', Cong. Boh, berarti ajâm sè makalowar ghellâ' kèng ollèna ngèco' ajunan. Ya mellang, Cong, ollè dimma kèng ollèna ngèco' engko'. Pon, encan ambu dhâddhi malèng. Anèng ma' ghi' ngèco' ajâm. Ya enjâ', Cong, sakalèyan pas ambu ta' ngolangna polè. Pon, akhèr dhâddhi carèta ka'dinto para rabu. Tabhâreng bân ridhâna Allah, tabhâreng bân hidayana Allah. Orèng sè jhubâ' sè ghellâ', malèng sè ghellâ'. Akhèrra ponapa para rabu? Gara-gara pangajiân sè ngèco' ajâm terakhir ka'dinto pas atobhât, atobhât, atobhât. Dhi-budhina pas dhâddhi orèng husnul khatimah, tapotran pas dhâddhi orèng ghus-bhâghus kabbhi. Aponapa sabâb? Tong, barokana ka'dinto para rabu, na' potona dhâddhi orèng molja, sèngghâ makè rèng seppona dhâddhi orèng sè ta' molja, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah èpadhâddhi orèng molja jhughân. Asabâb barokana na' poto sè nèmpèl ka na' poto ka'dinto na' potona. Èsabâ' ka pasantrèn sè ghellâ', sehingga napa? Didikna sèpa', didikna teppa', sehingga na' poto ka'dinto dhâddhi orèng molja, makè rèng seppona jhughân èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dhâddhi orèng molja. Ghi' ghellâ' non saporana. Enga' panjhennengngan, mon ghi' asakola polè, ghi' mondhughâ polè, kan ta' kèra ètarèma, iyâ? Èngghi. Mangkana ontong bâdâ pangajiân nga' nèka, panjhennengngan bisa ngajhi, panjhennengngan bisa ollè èlmo. Aponapa? Niyat napaè na' poto. Mon na' poto ka'dinto ètapaè molaè samangkèn, panjhennengngan jhâ' kobâtèr. Na' potona bhâkal dhâddhi ahli èlmo, na' potona bhâkal dhâddhi orèng-orèng jâ-molja, bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh-soleha. Amin. Mon panjhennengngan na' potona dhâddhi na' poto sè soleh-soleha, jhâ' kobâtèr, ghu'-lagghu' bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Bersama kelompoknya, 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 èpapolong nèka. Rèng Langsar, Saronggi, Tanah Merah, ghu'-lagghu' apolong maso' ka sowarghâna Allah. Èngghi. Mon du-addu'na anu, torè, mon du-addu'na, mon cora' maso' sowarghâ dâ'-adâ', rèng dinna' rè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Bo, sowarghâ dâ'-adâ' dinna'. Mara mon ghi' du-addu'na parjuwangan. È dimma dinna' sè ta' bâdâ pangajiân, jhâ' cora' bân malem pangajiân. Bhender? Èngghi. Jhâ' ya' sè hadir bânnya', sè hadir bânnya'. Embiyan parjuwangan luar biasa, nompa' pickup luar biasa. Panjhennengngan, rèya, kan pangajiân è bhender. Mon kèng du-addu'na anu, rèng Langsar, rèng Saronggi, rèng Namèra, pokon bâgiyân sakecamatan Saronggi rè, maso' sowarghâ dâ'-adâ' ghu'-lagghu'. Èngghi. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhannya akan diantarkan masuk ke dalam surga secara rombongan-rombongan. Maka kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bhâkal maso'a rombongan. Karè mèlè pasèra pamimpin kaulâ ajunan. Mènabi kaulâ ajunan ka'dinto lebur maos sholawat, maka sè bhâkal mimpin Ghustè Kanjeng Nabi. Ghu'-lagghu' kaulâ ajunan bâdâ neng è biyâbâna mandhârâna Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Ya, kor lebur maos sholawat. Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabhâghusân ka'dinto para rabu tergantung kedekatan kita dengan baginda Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa mon terro sajân semma'a? Kadhi ponapa mon bâdâ terro sambungan ka Ghustè Kanjeng Nabi? Maka kaulâ ajunan ka'dinto pasajân santa' sholawatta, pasajân bhâjheng maos sholawat, ma'lè kaulâ ajunan andi' sitrum sè kowat, andi' benteng sè kowat, sehingga ketika suatu saat nanti kaulâ ajunan èkatikanè sareng Allah, kaulâ ajunan ka'dinto dalam keadaan husnul khatimah. Amin. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Sekali lagi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Pon, du'a nèka polè. Ghi, du'a polè. Pon. Apa polè, ghi? Iyâ, mayu tene. Korang, korang, korang. Ella jâ la korang, korang. Bân sara'an bân tang binè bân molaè kadhung ongghâ, wa tandhâ' toron polè. Apa, kan? Wah, ngèrèng totop kalabân du'a, khusyuk, panyambhung, kaulâ ajunan malar moghâ sadhâjâna dhâddhi orèng sè salamet, bân malar moghâ cucu ka'dinto sè sobung omor, malar moghâ ka'dinto sè ngambâ'â ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Malar moghâ ka'dinto sè ngambâ'â bângaseppona neng sowarghâna Allah. Malar moghâ kalowarga sè ètinggal, malar moghâ èparèngè kasabbhârân sareng Allah. Karna ka'dinto para rabu, pottra ka'dinto, na'-kana' bâji' ka'dinto ghi' ta' andi' dhusa, ghi' ta' padâ bân kaulâ ajunan. Mon kaulâ ajunan, amot-lomot. Mon nèka, nèka ghu'-lagghu' sè ngambâ'â ka seng sowarghâna Allah. Amin. Pon, ngèrèng totop kalabân du'a. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن المصطفائية صاحب القبضة الأصل والبهجة الثانية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهو منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث وأفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا ولإخواننا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن أحسن إلينا وللوقوف علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. يا ميسر يسر، يا مدبر مدبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. رب يسر ولا تعسر، رب تمم لنا بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on pangapora. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.